Ong hring ong jong song bhurbhuswo hong ong tatsat Sibrai Bidyamohi Mahadevaya. Sibrai. News nai tongnai khapangni takhuk tai bukhuk song, ang haino hai tini phai sok paikha, Tiprasa hai khe ba Tiprani hukumu mukumu riti rokno rwksawi. Age raja amol hai khe ba 184 Raj amol rok Tripura hasteo nijini borok Tiprasani bisingono chai thang hwnmani kothoma rokno kwdwkma sal romwi tabuk 2023 wngkha. Tabuk kwcham hukumu mukumu rokno rwksawi kok lam sanani bagwi, kwbangma ageo raja amolo, kingdom rok tamo judo khai langkha, tamo pati langkha Tripura hasteo, chini ha wngmani yagulo o ha tamoni bagwi tabuk kubun dopha bai sekjagwi tongna nangkha, kubun dopha rok tamoni bagwi aswk lomkha, bahai wngkha, tamo tongmani chini Tiprasa rok. Phiyaba tabuk o mol jorao belaino phiyokjakya, belaino satokjagwi tongo, belaino buini tola tongo hwnwi kok kasai tongmani, kok awaijagwi tongmani kothoma rokno rwksawino tini ang norok bai kok lam salainani bagwi ani bwskango ang tubui phaikha, bo wngkha tei kebuya Rayok Khambarni Baba Joy Guru Korno Bijoy Bhakta Jamatia. Ang bo bai kok sanani bagwi chaitoknai, boni thani o age Raj amolni hoite arombo khaiwi Tripura hasteo tamo wngkha, bahai wngkha, bophuro toma wngkha, joto A to Z boni thani proof tongo, bo narwgwi tongo kaisa kaisa khlaiwi, omo haino bwskango norok bahaino boni koklamni bisingtwi swrwngmung manwi manai, bwskango Tripura haste bo lamo himwi tongnai sabo Tripurano phiyok painai, o kokrokno bo bai ang kok sanani bagwi gwdalnai, ang norokni bwskango tabuk kok sanani bagwi norokbo nugwi manai. Khapangni takhuk tai bukhuk song ani bwskango norok nugwi mankha na Baba Joy Korno Bijoy Jamatia. Boni thani o kwbangma Tiprasa rokni hai khe ba Raj amolni simi twi kwbangma hukumu mukumu bo narwkjak, proof khlai narwkjak, bo bai kok lam sanani bagwi ang chaitoknai. Puila ono Baba nono Jorani News o lamsogo. Ani bumung khe Korno Bijoy Jamatia. Joto Tripura rajyoni mwnwisorok, joto Bharatborsho jara sara prithibini joto manobnono ani puila shanti shrinkhola babe jar jar atma shanti manangthung ani puila ashirbad tongnai. Mul khe tini je kok sathai kwlaikha chini porompora bongso purbo purush theke je chini Tripura history je raj rajukto khai phaimani bono chwng koktwmano kisa ma salainai. Chwng bono jotto jonota projani thani bo chwng omono phunukthai, khwnarothai, sirothai kwlainai. Jara university ni satrorok ba college ni satrorok ba higher secondary satrorok jara tongnai nirok Jorani News o nugwi nirok kaham khe nirok bwkhao kamwi nirok aro teibo analyse wngdi hinwi nirokni thani ang kobokmung narwknai. Chini Tripura history rajbongso puila phaimani khe Chandroma Dev. Chandroma Dev hwnjakmani boni bumung ortho kheno Chandra hwnkhe bo Shivni bokhorok sakao je tal je tongmani bono hwno Chandra. Mahadev mane Mahadev. Haini bagwi boni bumung bono ekdom direct hwnkha bono bumung pharkha Chandroma Dev. Shivni bongso bukto borokno pura tabok jora twi je raj rajukto khai phaimani bono ang serial sai khwna rwnai. Chandroma Devni bwsala kheno Budh, Budhni bwsala kheno Puruboba, Purubobani bwsala khe Ayu, Ayuni bwsala khe Nohus, Nohusni bwsala khe Jojati. Hwnkhe Jojati, Nohusni bwsala soi jona tongmani bisingo Jojati khe bo mamlaisai kusu. Bonono Nohus rajyoni bar prapto, bono rastroni bar prapto, bono khomota romani poro Jojati rajani bwhwi kheno mangnwi, Doityo Guru Sukracharjoni bwsajwk Debjani masa, boni pradhan sisyo Biswaprabha Dotto Rasing tongo, Doityo Guru Sukracharjo munini bwsajwk, boni pradhan sisyo Biswaprabha Dotto Rasni bwsajwk khe Soromista. Bwhwi mangnwi Jojati rajani bwhwi. Soromistani ogo jonmo wngkha kwtha Durjo Onupuru, Debjanini ogo jonmo wngkha Jodu Torborsu. Borok Jojati raja ekdino boni biyadi ruk manjagwi, o biyadi rukni mukto wngani bagwi bo Boni bwsala soijon ano rihowi boni rugino swba gosai namanai. Hai hwnna hwnkhe ba koi bwsala rok gosai liya kusukuk. Omo Puru bono gosela ha. Hwnkhe Puruno pura bai rajyobar prapto bono yaphawi Hostinapur area theke bono suru khaiwi Jojati raja boni bwsala je Durjo Onupuru Jodutor borsono Bharat somrajyono borok alka alka khe state pasta bono bag bag bibag khai bono jar jar alada rajyo borokno bag rwbaikha. Durjoni je mamani, Onu mamani, Puru mamani, bo Jodu mamani bo hai khe borokno Bharat somrajyo o alka alka khe boni bwsala, boro bwsala khorokbarokno bagwi rwbaikha. Hwnkhe Durjo makha ei uttor dokhin side ni o chini je bongso je Tripura hi je Kuch Bihar ni sini je bo je odhikar makha, tak bono ang map proof khai phunuk sinai Bharat somrajyo map ni o bachai de phunuk bahai. Ulai oroni o nirok joto naibai di Durjo mamani, omo Puru mamani, Onu mamani, mane, Durbusu mamani, pura no. O map ulai nirokni thani proof roi rola ha. Ulai tma tma bahai bahai khe bono rajyo bag rok kha Durjo, Onu, Puru, Jodu, Torborsu. Oh, opro rajyo bag. Rajyo bag mani omo Bharat somrajyo hwno. Opro Tripura le boro wngkha. Hwnkhe Tripura mamani khe Durjoni kingdom ule tolao Durjo kingdom hi tongo bo. Ule yang, ule yang digi, ei, Bongobosagor yang, yang, yang ule le. Oh. Ule Durjo kingdom hirjak tongo, ule Bongobosagor simna tongmani. Oka Tripura. Tripura. Bo Kuch Bihar sing khe yang uttor purbo Bharat o bo mai phaikha. Aswk simi se hai mani. Aswk de aphuru sing tong khe yang simna bahai no, ei, Bongobosagor jora, yang bahai no Chin porbot jora, yang bo Arkan jora simna tong Myanmar rok saphuru pura khobjak hwnkhe. Omo khe rimani na? Rimani hwnkhe omo khe no tabok khorokba boni bwsala rokno bag romani, jomo khe pura map hwnkhe single khe tabok ang phunuk phisinai borokni. Durjoni single khe romani alka map kakjak khe tongphio. Ulai. Omo khe no single khe borokno omo khaimani hwnkhe Bongobosagor jora. Ulai aswk jora o age chini Tripura raja Durjo raja odhikar khaimani, yang bo Kuch Bihar theke pura uttor purbanchal khop phai, yang bahai no Bangladesh pura khobwi, pura no Bongobosagor bai bai Bengal. Tripura raja ni, age Tripura rajyo tongmani omo, Durjoni odhikar o tongmani. Durjoni odhikar o tongmani omo rajyo. Ha. Omo, ei, Prachin Tribek ni omo Rajmala, hwnkhe boni pore second Tribek o ule omo hai wngphi phaila ha, tei kisa poriborton wng phaiphila ha, hwnkhe o rajyo, rajyo. O rajyo no kisa tei kisa poriborton wng phaiphila ha, ule omo bo bono ekoi ekoi ule part part khe phunuk laha tei. Oh. Hwnkhe tabok Durjoni bwsala Doityo. Doityoni bwsala kheno omo Tripur. Hwnkhe Tripur raja bo Durjo bono, Durjo kheno khub bo koilan ekdom bo doyaban borok, bo projarokno shanti shrinkhola khaiwi charwmanai jar borok. Chibo charwlaha projano shanti rwlaha. Bo twma khaikha boni bwsala, boni ogo je, boni sago je sontan je makha, Tripur raja hi je bwsala mamani pore, bwsala emon babe dusto khe makha, sajaknai moto tei kwrwi kha bo. Usur hiba je usur wngna hano Tripur je bui bai bulai toklai wngo, projarokno shanti roya. Hinkhe ba bono twma khaikha bo, boni nije bwsala, ai boni nije bupha je, Doityo, omo Durjoni bwsa Doityo, Doityo, omo Doityoni bwsa Tripur, o Doityo raja bo Durjoni bwsala Doityo, Doityoni bwsala Tripur. Hinkhe o Doityo raja bo Tripur bwsalani ottachar onacharno soiliya khe bo Arkan rajyo rogo thangwi bo guriwi bonobas rok thangwi khai sima tongna hambo. Next baro bo phiro bonobas ma khaina habo jolemani. Raja twtwi bonobas ma khai kha bo. Desno kaham chaleno bwsalano jolemani bangwi bwsalani ottachar choleliya bo boni nijeni bonobas ongkhai thangkha bo. O Doityo raja kheni. Hingke Doityoni raja khe, bwsala khe Tripur. Hingke Tripur raja je Brahmani topoisa khaile habo satung watwi masing sasni bono bo tabok ei masing talsini omo saslang talsini topoisa khai Brahmani bor manha. Aphuru Brahma bono baikyo roi rwlaha. Somosto dev lok theke suru khaiwi Doityo Danob nono koibo porasto khai ta khaimanang sini nwngni trijogotni nwngni sobse porasto porakramsali wngna sitini bono asirwad aro thaisa bono baikyo roi laha. Ek prokar nwng khoroksa nari ni thani o nwng bos ma nangthwng, nari ni dehar ni jokhon rup no nwng jokhon nuknai, aphuru nwng prolobon, aphuru lub wngphuru, aphuru nwng binas wng, aphuru nwng mritu wngnang si thwng, aphuru bod wngnang si thwng, bono sai rwjak tongo. Oh, bor riphuru? Bor omo bono ashirbad, Brahma bono ashirbad rwi rwphuru. Oh. Hwnkhe o somoi bo debota rok bono mungsa khaimaliya. Hwnkhe Mohisi Hiraboti Tripurni bwhwi, bo to Devadideb Mahadevni bokto. Bo o Shivni puja sasi somoi somoi misi ma khaiya bo, bo tamani ano si puja khaidi, bono Shivno puja ta khaidi. A jora simi Shiv tongo na? Shiv tongo. Shiv connection tong khe, Shivni bokto khe Mohisi Hiraboti bo bono Shiv puja khai, Mahadevno puja khai. Sopto din sopto rat puja khai bono bosorni bosor hwnkhe tei bo boni nogo bo mondiro bo puja kha khai tong khe o bwsai bono Shivno puja ta khaidi, ang si nokphang, trijogotni nokphang, ang si somrat, koi bo mwtai atai ani tola o si ma tong, bo sai tong hata. Hwnkhe o somoi o Obo joto age raja sai phaimani kahini to? Kahini purano. Hwnkhe jemon tabok o omo Tripura raja jokhon bono ai projarokni upor ottachar onachar khaile hwnkhe ni. Sudu bo bwhwino kaisa satok pitok khailiya, buphano kaisa satok pitok khailiya, projani thani khaini thangphuru proja topoisa khaile hwnkhe. Shiv jokhon bono bod khaiyani phaiphuru Shiv bono buthar maliya, aste mas juddo rola ha, kaisa jai khai maliya bono, ma kharla ha. Hwnkhe borok sompurno Debadev thungpari thusa wngwi borok kaisa borsuk mando buphango jokhon kasawi katesai kharsai ma tongna khe, o borsuk mando buphang khe busu gwnang ba bo kaisa mudra kwlai bo. Osurokni kaisa mudra ta bo. Bibinno bhut petni nisa si bo mudra wngo hai si. Boni kaisa buphangni kaisa amo tongo. Hinkhe o somoio Mohisi Hiraboti bo Shivni bokto ba, Shivno puja rowani hinkhe bo twisa twi kwthangno khoksa khoksa nai bono Shiv puja bo kha khai. O somoio bo twi, omo twio twisa twi kwthangno khoksawi puja roni thangphuru. Aphuru o je Tripur raja bo debotarok bai juddo rowani je utpat wnglai tongphuru, o jorao bo bo twi thangwi twi khowani thangha aphuru Tripur raja boni deharno misini rup nal hwnkhe ba o debotarok bono twmai ma saikha, borok kharwi to buphang saka kasai ma tongla hwnwi borsuk mando buphang saka o. Aphuru omo Mohisi Hiraboti jokhon twi khagani thang, khowani hi thangphuru, Dev puja khai, Mahadevno puja rowani hi twisa twi kwthangno nawani thangphuru, o 14 jon je mwtairok bono ma sakhlaikha, "Maharani, nwng to chwngno ano tabok puja rowani hi si nwng twi kwthar nani phai tongla hwnkhe. Ang to nini thani puja o, ang nini oro puja o grohon khai phai manliya wngnai hai, ang oro tabok khar ma tong phai ha." Twmani ma khar kha ba Prabhu, ulai Tripur tabok ulai misini rup nawi chwngno rwphrai phai le ha. Bono bos khai manliya wngkhlai le, nirok bai, nwng bai chwng puja parbon khaijak mani ang sinai ha. Ang sakha, bahai khe ang bwrwi borok, ang le bono bos khaima sinai ba. Hwnkhe khe nini risano khengwi boni phikungo jokhon bok sadi aphuru bo behus wngnai aphuru bono o somoio behus wng somoio chini o borsuk mano buphang bono khawi bono tangthar ma khibinai hi boli roi ma khibini sala hwnkhe ba boni risano jokhon khengwi misini phikungo bok saphuru kheno o je Mohisi Hirabotini je dehoni je goina tongmani, ri khuk, risa si khuk roi boksing wngkhe boni dehoni je ongso nukmani no misi nugwi jokhon prolobon wngna ha, aphuru si boni gyan ogyan wng thang paila ha, o Tripurni gyan ogyan wng thang lakhe si bono o boni soino sematono rihobwi borsuk mano buphango khai bono boli roi buthar ma pai. Haini bangwi misi tamrwngno misini phikungo risa ma bok sao chwng. Risa sorbangini, bo khe sotini risa sorbangini, Mohisi Hirabotini risa, risa sorbangini. Haini bangwi chwng misi tamphro. Twima o misi tamphro borsuk mando buphango si chwng ma kai. Buphang kahama kahama buphang tongo, kintu oino buphangno ma kaiya. Borsuk mandono chwng buphang ma kai. O jora o khe nung khe o phikungo risa boksamani mane bo risa sorbangini. Tabok ba niyom mote gamsa rokno boksai tong, kintu mul khe risa sorbangini no ma boksanai aro. Boni pore buri ma tamphro bo risa no nu, amo risa no ma boksao, borsuk mando buphang no nu aro nake amo nariphang ma nao. Kosoma o tamphro bo hakhe no ma khao. Ba jekono somoio twibuk ba jekono somoio bektigoto phano misi tang hwnkhe bo misi no borsuk mano buphang no ma kaio, risa sorbangini no phikungo ma bago. Tabo omo hai rok tanglai tong khuna. Tabok bo hakhe siri siti no bo tabok cholai phai tongo. Hwnkhe Tripur raja jokhon thwimani pore, bod khaimani pore, o je 14 jon mwtai, borokno bo o Mohisi Hiraboti bo bono jottono nahawi ni bono puja khaikha, Devadideb Mahadev no jokhon bo Arkan rajyo rogo bikha khai phuro opoman khai rohorjak laha. rajyo chalogani kosto nanglaha, rang puisa kwrwikha, hinkhe bo Devadideb Mahadebno sontan ma salaha. He Devadideb Mahadev, ano mohan purush sontan rwsidi, ano deso chalokmanai, rajyo chalokmanai, proja palon khaimanai je sontan rwsidi. Hai bo topoisa khaiphuru khe Devadideb Mahadev bono sai khna rwkha. Ang nono sontan rwsinai, nini o sontan je jonmo wngnai, ani hai rup, ani hai chehra, sompurno soyong shokti, sompurno omo gyani buddhiman, same to ang haini wngnai. Kintu ang nini oro jokhon obotar wngnai, kintu Sri Hari Vishnu Narayan, bono bo haini nwng ano jebabe 7 din 7 rat puja khai, misi putai puja khaima hai kheno bono bo hai kheno 21 din 21 tarigo bono bo puja parbon ma khainai. Hai jokhon sala, tar mane Vishnu bai Shiv no 21 din 21 tarigo puja ma khaimani mane Shiv kheno bojo bijyo khiklai laha, Narayan khe bono amo atta shokti bono rwlaha, jib atma rwlaha, bono shokti rwlaha. Borok kwnwini je ashirbad bai hiyali bai Trilochon Raja bo Subrai Raja hi bo aphro bo amo jonom nalaha. Hakhe si O Raja Kingdom ni jora o mwtai rokni kahini mang da? Mwtai ni kahini mang. Mwtai bai mang se tongo. Hinkhe Sibrai Raja bo, bo mwtai ni. Hinkhe jokhon Sibrai Raja bo amo singhason kawani phuru kheno 14 jon mwtaino puila khulumbai paiwi si o singhason kheno Brahma, Vishnu, Maheshwar bo ar jaga o purano bo bihar khai tongo. Hakhe si bo o singhasono bono tisao. Haini bangwi chini borok rok tabuk phano panda khai khe chwng 14 debatarno swkang puja rwi khulumwi haya o tisao. O haya mane bo haya. Bo singhason hwnmani si. Singhason. Singhason hwnmani bo, Raj singhason haya. Bo haya. Hai hwnmani ta. Hinkhe omo tabok, bo tabok Subrai Raja bo rajukto khaimani poro, ai bo bono raja charwmani poro, boni bwkhwi bukhuk sini, bukhuk dok ni jora bo bwsa bwtwi maliya. Ang songkhet khe sasinai, kwbang history besi log rwya. Log rw phano khub short short khe sai thangnai. Gunopoti bai Gunosori, boni koktwma nirok joto khna khana, history bo joto nukbai khana, hinkhe Gunosori bai jokhon omo Subrai Raja jokhon kaijak laha hinkhe no bo bai bwsa jokhon sat jona manha. O sat jona? Sat jona manha bo Dokhin, Dokho, Drusmai, Drikno, Bogru, bo hai khe borok sat jona je raja tongmani no North East Seven Sister borokno alka, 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 alka khe rajyo bagwi borokno Seven Sister bak rwlaha. Hinkhe o satta rajyo. O satta rajyo bo hakhe bakjakmani khe. Twmani o Trilochon bo, omo Subrai Raja bo rajukto khaimani jaga thai kheno, ule o jaga bo rajukto chao. Ang phunuksinai. Ule o jagani, ule Tribek nogore je phaimani, o tinta noji je songom, o tinta nogi je Prayag jaga bo je rajukto khaimani jaga. Haini bangwi bono Subrai Raja bo raja chamani, o tinta nogi Tribek nogore je raja chamani jaga thai, o jaga o bono twmani boni bumungno o omo montro pat ma khai. Tribek rajyo. Jemon Uttarakhand, Jharkhand rokni borok rok hwnkhe no borokni rajyoni bumung, elakani bumung, area ni bumungno khobwi tak phano non Bengal rok borokni bumungno bumung pharwi. Thik sai todrup no o tabok Subrai Raja je Prayag je Tribek nogoro bo je rajukto khaimani darai Trilochon jokhon bono montro pat khaini phuru khe ni bono twma hima hothai, boni montro ang tak sai khnanai. Ong ring sring hring khring tring Tribed Trilochon Shri Shri Mukunda Murari Madhusudan Shri Shri Hari Om Tatsa Har Har Shivrai Raja Narayana Shiranjanai Namo Namaha. Tribed mane bo o tinta nodi je songom phaimani Prayag jaga rajukto khaimani Tribed Trilochon boni mokol koltha. O mokol kol bumung bono Trilochon hwno. Mukunda Murari bo Sri Hari Narayano bono khaitini puja parbon khaidi hin jokhon samani darai boni jibni atta shoktino Narayan romani bangwi haini bangwi bo je Narayan je Sri Krishna basi sumani haini bang bono o amo bono Madhusudan hi bono bumung makhu o jaga haini Tribed Trilochon Sri Sri Mukunda Murari Madhusudan Sri Sri Hari Om Tatsa Har Har Shivrai Raja Narayana Shiranjanai Namo Namaha. Bono o namno makhu o montro boni or jaga o asokmani jaga o bono ason asokmani aro boni Trishul Dhojo, Nil Dhojo, Chandra Dhoj o singhason o jaga o no bono obo montro pori. Khe oro jaga o ang tei kaisa singhason ni omo phunuk phinai. Omo kheno boni singhason. Trishul Dojo, Niljot Chandra Das, tabok o Trishul Dojo, omono tabok borok. Obo Rajbari tongla. Bo khe o sakani no si, o jamai o singhason achuk phuru, ulo omono ma thepa thai, kintu omono khak tilang thangwi tak bo biyang tlang thangkha samaliya. Bo tak Shillong rok ba Kolkata rok tlang thangkha na. Hai phano o jinis no saka o bono ma thepanai. O singhason achuk phuru. O singhason joto 184 jon da achuk thang hamo. Purani. Obo tabuk tong bo jaga. Tabuk tong khe o chinno, o chinno omo khe tule Trishul Dojo, Nil Dojo, Chandra Das bo dolaksa jaga borok, gupto jaga tisai roi ha, Kolkata ba Meghalaya rogo wngnai. Bo hai khe borok ni ro omo hai khe khaijak, tlang thang. Tei sing samani je Goria omo borokni bwsa bwtwi je sat jona no, hinkhe o Sri Hari Bishnu. Goria le bai khe phaikha. Goria phaimani khe tabok o sat jona raja. Omo Mohishi Hiraboti no je goseroi rojak, ano sopto din sopto rat puja khai, misi putnawi puja khaimani hai twi kheno. Sri Hari Narayan no bo nwng hakhe no ma khainai, 21 din 21 tarik samani koktwma tongwi bo. Sri Hari Narayan no bo, bo 21 din 21 tarik o puja parbon khaiwi no bono choleroi phaila hwnkhe ba, boni bwsala sat jona no jokhon rajyo bagwi Seven Sister North East o bak phuru kheno Dokho ni bongso o, o je boni raja proja puja khaimani o duita Goria no ba group duita ma khaio. Hinkhe no o Dokho ni loge o kheno biya gwnang no puja khaio. Dokhi ni loge o kheno biya kwrwi no twi tong. Bo ekoi jaga state aphuru to bagya, kintu state bagwi jokhon North East o Seven Sister bak phuru kheno Dokho ni bongso o jara proja khainai rok khe Dokho ni loge thangna Naga o sokna ha. Yang Dokhi ni bongso khe Tripura ni Dokhin raja ni loge sokphaila ha biya kwrwi deba omo Sri Hari Narayan. Aro sokha biya gwnang Devadideb Mahadev. Hinkhe duita jaga part wngkha aphuru. O somoio Nagaland kheno bo Thanang Sing state hinjago bo. Thik ade, hinkhe duita jaga o bo Goria o jaga cholei pha kheno soto soto bosor theke no bo suru khai cholei phaimani jaga o. Goria, Goria. Goria cholei phai. Hinkhe boni pore o Goria kaisa Mahadev da khlai. Khoroksa biya gwnang hinkhe beleno bo Devadideb Mahadev. Tei khoroksa biya kwrwi hinkhe bele bo Sri Hari Narayan. Aphuru no Tripura choloi tongo. Tripura o choloi tongo. Mwtairokni jug to age debata. Raja bai mwtai tongo. O raja mane bo debota bo Sibrai raja Narayan ni bai Shiv ni ongso phaimani bo, bo aphuru mwtai. Ko Mahabharat o je Mahadev rok nukmano abo le twma hwnkhe? Bo bo, bono omono bo. O mwtai ni aro o mwtai ni aro bono biraj khai hinkhe. Hanuman dos twmani Goria puja ni uklok bar kha, bono ang tak history sawi tak jaga khuroi nai. Aphano ta omo puila twi omo group khai salai thangra sinai hinkhe. Raja kwmate kwmate kwmai phaiwi jaga jaga o chwng dokhol khaijago, saijago, prai 100 bosor theke 150 bosor, 200 bosor rok chini raja kwmai pai. Hai phano hai hai tei baisa raja phai phiwi. Mane ha bui bai saijago, bilupto wngo, bo hai wng phai, wng thang bo hai, saijago bo hai wng phai khe. Ingraj British company song borok Bharat borse o bebsa khaiyani hi jokhon suru khaimani boni 450 bosor swkango Mughal Pathan song borok Bharat o jokhon phai dokhol khai phai phuru pura yang Bangladesh ni bo ha phaila ha. Aphuru pura chini Tripura rajyoni raja no pura domon khaiwi chini raja mayani twlang hi swmai hwnmani jaga o kharwi thang ma thang bai ha proja so twi ma kharna haya. Chini Tripura ni. Raja ma kharkha, Ronjak pha hwnjak, aphuru Ronjak Chowdhury bo hwnjak ta bo. Hinkhe boni bwsala song khe thangjak mangjak bo tongo. Hinkhe Rotno Manikya bo, boni bwsala borok takhuk lai si. Hinkhe bo Selesa bo hwnjago, Tuktukiya hwnjago. Hinkhe o Selesa Tuktukiya bo khub buddhiman borok, kintu seler khe phunuk tong bo Narayani ongso obotar nai phaijak. Bo twma khaikha, Toglong Khar jokhon chini rajano mesemwi o rajyono pura odhikar khai nabai paila hinkhe ba, o Toglong Kharno bo o Selesani yago manik bokol kolnwi tongo. Manik kolnwi boni yago tongo hinkhe bo Dharma Baba jokhon bono khawi boni raj poribaro bo thang tong hwnkhe o manikno jokhon o Toglong Kharno kolsa yaphai rw phuru kheno o Toglong Khar raja Musulman, omo je saiprei naphainai je Musulman bo o jinisno naiwi sara Bharat borseni raja je aphuru to Musulman si probab bistar khaina 450 bosor Bharat borse borok dokhol khaila. Aphuru Musulman rajotwo khaimani je borokni rajano rihobwi pura omono borok hisab naila omo twma jinis bo hi jokhon borok naiphuru khe 12 jona raja o sat jona raja kuthungo. Waithang rimani waithang tha sat raja ni kuthungo hwnkhe o jinisno chwng Manik, o je manik ni je bokol ni jinis bwswk bo muilo, omo twma bo hinwi chwng sinimani thani o 12 jona raja ringma si, sat raja si phai sok phai hinkhe 12 jona kaya. Hinkhe o manik kolsani muilo bo sat raja ni don wngma sini hai tabuk manik kolsani muilo sat raja don wngo. Hinkhe o manik kolsa bo yaphajakmani darai. Abo twma manik kolsa? Manik kheno bo ekta manik bo pohor rogo, tabuk bo tongo, bokol. Kiting. Kiting tei bo pharuk bwtwi hai, tabuk bo chini raja ni yago tongo. Tongo bo tikhlaiwi bono agini jugni tongo bo, bongso porompora yaphai phailai tongo khe. Kisung abo? Kisung pohor rogo bo, alung rogo ta, hwnkhe bono tak tula bai khobwi borok tisai ma tongo bono hwnkhe. O somoio manik jokhon rojak phuru kheno Meghnad nodi ni sing je purbo digini rajyo no nwng phirok na phisidi. Ahi Selesa Tuktukia no bono Rotno Manikya upadi rogwi, boni bumung Selesa bo hwnjago, Seler Mahi, Tuktukia bo hwnjago bo. Bo burdi kwrwng. Burdi kwrwng bo, Narayan ni avatar bo, bo munisoni thani si seler khe phunuk bo to Narayan. Avatar mwtai si hwnkhe ba bo. O desono bo phirok rojak phuru kheno bo bwta song bai malai thang sailha thangjak mangjak sono. Dada, bwta okra sono sailha, dada okra rok. Ang le Meghnad nodi ni purbo si chwng le deso phirok rojak phila ha. Ulai hai hai khe manik bo borokno yaphai rwla ha. O deso chini rok odhikar khai phisi sai rojak la ha. Ulai chwng mai phai phila hai soino Semanto soho bo pathok rojak la khe mai bo paila mayung bai korai bai soino bai seno Semanto bai ni. Hinkhe o somoio borok ker puja rwlai tongo bwta okra song khe ker puja ni onumodon nawi borok gang bisingo ha songwi borok kaisa meeting khailaikha o somoio. Borok meeting khaimani pore bwta okra song hwnla, twma chwng je okra kuk ba rajyoni nokphang wngya twma nwng kusu kubo manang bo hwn takhuk bising kisa kok banglaikha. Hinkhe aphuru bo twma khaikha. Hinkhe dada okra rok, nirok beleno bichar achar sason khaini swarashtra ni power no nirok nasidi, ang beleno singhason ni rajyo polichalani khomota no ang nasinai hi. Aphuru bagla khe se duri bai o raidang. Duri bai raidang. Raidang bono bwta hok dada okra rok mane is equal to hoda okra. Hakhe si khoroksano duri, khoroksano raidang yaphai rok. Hinkhe o duri bai raidang ortho bo tabok chini hoda okra rok bono puja rwui ma tongo bo. Duri wngkha bo Mahadev ni Shiv ni jota. O raidang jota ni bwkhnai. Bwkhnai. O duri kheno. Hinkhe o raidang tei khorsa okra kwnwi bising tei khorsa bo kheno Mahadev ni lingo. Hinkhe tabok chini hoda okra jara age porompora khai phainai bo. O jinis no hai hi borok baba hisi, baba Goria hisi bono o duri bai je raidang no borok puja khai tong phano. Omo hakhe lingo, omo hakhe baba ni bwkhnai hi borok tabok borok khai, khakai nasok ma yang tong, kintu baba, soyong baba ni hi borok puja to khai tongo ni phuai sari, kintu o jinis hai khe borok khakai nama yang tong. Bono khe ang pura adhyatmik shokti bai bono ang pura bar khai na laha. Rajmala hoito suijak wngnai, kintu omo adhyatmik shokti jinis bai phainai, kintu borok bono baba hini seba khai ma tong chini hoda rok, bono khai tongo raidang bai duri no. Haini bang khulumwi tao puja khai tong khe bo bai o raidang bai mibo ma buya mibo ma khaiya bo. Hinkhe bo kwthang jinis. Shiv ni jota ni phaimani. O raidang khe lingo. Hinkhe Biswarup to baba ni omo no. Hinkhe bo hai khe omo phaimani. Hinkhe hoda. Hok dada okra rok mane hoda okra o somoio khe bo jemon tabok kaisa rastro ni Supreme Court jemon rastropoti, bicharpoti jemon omo bichar khaimani o nokphang hai kheno o raja ni je raj sason ni bo hoda okra song khe bichar achar sason bebosta khai phai age. Hai si o khomota si bo borok ni yago hwnkhe o somoi bo kuno Debbarma phu, Kaipai phu, hai phu, hai phu hi kono jati pat kwrwi a somoi o. Hwnkhe jemon North East o Seven Sister khakjak laha hwnkhe jar jar rajyo odhikar, jar jar raj, abo proja mai thang nang khe no. Soto soto bosor, hajar hajar bosor se kebengnai phai nang khe ba basa biti hoite thung pairi ragini koilai basa milok liyang thang ha. Tabok chwng Jamatia bai Debbarma o si ragini kisa kisa pher laha. Title kha, hwnkhe thik bo hai Jamatia bising bo para alka hwnkhe kisa ragini pher hwnkhe jug sutro kwrwi laikhani omo hai khe ragini wngphai thik omo hai khe no Jamatia hoite jemon tabok o Jamatia ni bising ni Debbarma bo kak kha, Nuatia, Morasing bo kai, bo hai khe mane prai ni kak phai laha hwnkhe tabok Morasing bo haini hugo age musuk sokjak chamani hi bono somaj ni alka wng thang kha. Morasing thang ha. Nuatia rok bo haini Jamatia ni kak thangnai rok no jemon kwtal, kwtal khe Tripuri jati hwn borok. Somaj o borok age juddo rwi phai, bidroho rok khai phai phai rok bo borok. O hoda ni loge rwk phai liya khe jaga bathak tong rwgwi jara para khai tong rwnai borok ni borok alka somaj bebosta khai thang na hwnkhe haini borok kwtal hwnjago. Bo hai rok jemon tabok Dimasa, borok bo haini o Jamatia ni kagwi tongo. Actually, North East ni pura Mongolia bo age Raj Proja ni thusa si bo. Bwsa, juta ek si bo Mongolia pura type si. Hai ta, hwnkhe o je Ratnamanikya raja wngmani pore o thangjak bai mangjak, bo hoda okra borokno somogro hodani swarashtra power khomota romani pore, soto joto bosorni pore bo, koyek soto bosorni purbe bo chini Baba Goriano je puja khailai phaimani jorao, Thanang Singh rajyoni je baba biya gwnang Devadideb Mahadev bo, Thanang Singh o khe tongmani chamani gotha borokno khe borok baharok chao, age nagarok o chao. Hwnkhe sojja khaliyani bangwi bo emango phaiwi Bijoy Manikya rajano bo emango phai saphailaha, hoda okrano bo saphailaha hwnkhe. Hoda okra bai Bijoy Manikya, Maharaj Bijoy Manikya bo ok chaplaikha, emango phai hakhe saphaijak ha. Nagaland ni baba no chwng Devadideb Mahadev no thang mana lai sinai ha, phai na phai sidi hi chwngno saphaila hwnkhe borok. Aphro Purboram Jomadar bai Boldiram Jomadar, Boldin Narayan, mane Purbo, Pop Narayan, borok kwnwi no gata khe hoda okra chwng toboi phai phro. O raja ni je kaman, nokhlani berajak no se dingi kama hai khe kaphai tongo, aswk shokti gwnang borok. Hwnkhe ba raja bono swngha, "O chwrai mangni le swbarok bo?" Hi swngphro khe, "Bo ani gata rok," hi sa. Khe rihoi nahawi, Pum Nara bai Boldi Nara rihawi ni o kamano tisa tisa ma hi swngmani, kamano tisai kowui sa phunuk mala pha aswk shokti gwnang. O kaman nukmani. O kaman ni o abo hilikma. Hilikma. Aro Agartala chongmani kamano se bole yak sas tisawi. Saisung? Saisung tisai kok pai Pum Nara. Hwnkhe bono mane mwtai bai tong. Mwtai hwnkhe bono Naga o jokhon juddho roni thangphro bono Pub Narayan. Pub Narayan bai Boldi Narayan no roholai bono senapoti khe rohobwi hoda okra Phalguna Jamatia bai Sonok Hari Jamatia. Borok Nagaland borok thanglaikha khe. Aboro juddho roni thangphro. Juddho rwi ma tongkha. Juddho rwi ma tongkha khe o Nagaland Thanang Singh ni je projarok. Thanang Singh ni raja khe aphro Kharang Mua hwnjago. Kharang Mua boni senapoti khe Naidangra. Hwnkhe boni nok tei bo tongo. Bo khe ni boni amo Mohonto bai mo omo kwlai kha ta, Mohonto bai ochai hwnkhe Kharbai, bo Goria ochai hwnkhe o nok tei khe no bo oi Kherphang. Bo hai ta hwnkhe boni document ang tei kisa hai proof khai proof khe. Omo khe no bole. Pum Narani, Army Chief, omo Tripura State Army Chief Purbaram Jamadar boni crown mukut. Tamo bo kha? Bo khe boni Pum Nara senapoti ni je mukut thuromani bono. Bo bokhorok ni mukut. Obla bo jagani, obla boroni, omo khe Thanang Singh State Maharaja Kharang Mua. Kharang Mua, omo khe Nagani Sikani raja ta. Nagani. Sika raja. Obo khe? Omo khe Tripurani Senapoti Pub Narani mukut. Senapoti rok thumani. Senapoti Purboram Jamadar hwnwi Purboram, Purbo Narayan hwnwi omo hai khe thu. O tok di tongkho? Tong, tabuk tong. Boro tong. Document tong bo, proof khaijak tong tang khe. Omo bo, omo kheno Kharang Mua. Thanang Singh State ni raja ni. Hwnkhe omo kheno, omo khe Thanang Singh State Army Chief Naidangra, omo khe Kharang Mua ni senapoti, omo hai khe mukut khai. Hwnkhe Thanang Singh State Army Chief, omo khe Nokte, omo khe Nokte ni crown mukut. English bai khe crown hwnmani ta. Jorani na? Iyo jorani omo khe. Hwnkhe abo juddho rogwi borok abo juddho roni thangphro hathai saka o borok pura pasan rok khasiwi duri bai khe khasiwi rwbaikha, bura rok khoi rwbaikha hwnkhe Tripura sena rok jokhon thangphro kheno pasan budukno tangkhrai tangkhrai kuksi bai kha khai rwma tangkhrai tangkhrai chini Tripura borok kwbangma thwilaha. Hwnkhe o jorao thwilaha. Hasam teng teng aro kasa maya. Aro kasa se, o aro kasa Goriano manai nai. Hwnkhe o biya gwnang dokhona bo? Biya gwnang Devadideb Mahadev. Hwnkhe bono kasa maliya, kasa thango, pasan tangkhrai rwjak khe sinchrajak thwiyo. Tripura thangmole himwi mang da thang? Aroni himwi thango borok. Korai bai thangya? Korai bai thangya, himwi thango borok. Shokti, aphuru to shokti oino rokom bole, chamung nungmung bo shokti gwnang. Hwnkhe Basimo bo basio na, boyos bo. Boyos bo haino ayu. 100 haiya, ayu kwbang mano hwnkhe. Chamanai nungmanai ba pha bo kwbang. Chwng tabok ni o gonta kaisa nangkhe borok 10 minute bai soknai bo hai ta aswk da tei borokni capacity rw mano. Tabok phano ang bai tabok. Tabo lukurok khna kha khe bisas khaya se. Obak jonok. Obak jonok hwnkhe tabok baksa bisas khainai tongo je ageni borok bai tabukni chamung nungmung aphuru ba mwswi mosok chamani, energy ni protein jatiyo jinis chama bo shokti kwbang. Tabuk phano shokti bisingo porbo khaima tabuk ano phuji khainai training rwjak pha ano hing paiya tabuk phano. Ang adha ghonta o sok nangkhe borok ghonta kaisa nangnai. Tabuk phano ang hing mano ani shokti borokni haiya onyo rokom babe phaimani hinkhe. O somoio thangwi borok emango bono hai hai Purboram Jomadar Narayanno, Pub Narayanno bono sakha, Soyong Devadide Mahadev, ang o hasam je hathai sakao ang muphuk khe ang muphukni rup nawi ang rekewi tongnai. Aphuru nwng ani muphukni khitongo romwi nwng saka kasai phaidi khe nini soino samato nwng tisa sini sala khe kwbwi ai emang horo thuphuru saphaijak nang khe bo thangwi kwbwi hai hai juddo rowani kasalai naiphuru khe muphuk aro ma khe sai tongna. Hinkhe muphukni khitongo Pubnara jokhon romwi saka kasai thangna hinkhe no holong thairok thung tang khlaiwi size khaiwi kasajaknai bebosta khaiwi boni soino samantono thung tisa sai naha baila hinkhe tisa sai naha bai juddo rok khailaikha, juddo khai mesemwi borokno aro porastro khai khibikha, kharang muano bo bod khai khibikha, cherai khibikha hinkhe tabuk phano kisa kisa ang ayang tei baisa saho phinai. Aro jara bura sinjaknai rok Jamatia ni bising jara kherphang tongnai hinkhe no juddo roi bura sinjaknai khe borok sing omo hai o gotnani tola kisa dubeng dubeng wngnai borok. Ta mane o bura sinjakmani boni tabuk bo physical boni bongsodor tabuk phano mwnwi Jamatia bising physical borokni kisa dubeng dubeng o bura sinjaknai bo hai khe ma achai. Tabuk phano boni o je bura sinjaknai dol hinkhe no boni sing kisa dubeng dubeng wngo tabuk. Bo hai ta hinkhe Goriano jokhon aroni joi khai toboi phaiwi oyang Monughat hinkhe Myanmar hawani phoro khe aphuru Pumnara rwchakha. Hakwcharni ama, prithibir buma, mono mayani lama. Ang le siya amani maya, pube jiniwi phaikha. Hakwcharni ama, prithibir buma, mono maya namar lama. Tar mane bono o Goria je jokhon muphuk emango jokhon ang hakhe tongnai hwnphuru, ama waisa Kali, waisa Parvati, waisa khe rup phunuk laha, baba waisa Goria khe waisa emang bono phunuk laha. Bono emango phunuk sasti rw laha. O Pubnarano. Emango swbano phunuk? O Pubnarano phunuk rw laha. Pubnara. Emango phunuk laha. Pubnara khe swba? O Pubnara ni senapoti. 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 Hwnkhe bo aphuru o je Myanmar ni lama hinphuru o rwchapmungno bo rwchao. Rwchap laha. Tang khe aphuru sokpaithe sokpaithe phaiwi Bangladesh tabuk to aphuru to Tripura ni area o no hwnkhe o jaga borokni je tolwar no yaka phaimani haini bangsi aro da yaka mani jaga si bo haini bangsi Dhaka hwnjago. O Dhaka? O Dhaka. Bangladesh ni Dhaka. Bo khe da yaka si uchcharon bo. Ayang theke se him phaikha bro? Hai khe phainani khe phaiya lama. Phai phai oro noyungma o ha phaina tam ti phaina ta. Oro khe noyungma wng tongkha tabo ani nok gana oro. Oro noyungma wng tongkha. Oro bai besi chali. Omo twi hakhe phai Dhaka sing khe phai ha phaiya. Yang twi khe guriwi ta. Ni nok gana sing tong hwnda. Hwnkhe aphuru kaisa reference tongo. Hwnkhe bo Tripura ni history samani o baksa ba ekta kisu sai khibibo, hai phang khana, hai phano boi pustok na, kintu omo khe reference document puran, omo khe, omo khe Kurukshetra juddho o Arjun ni rodo Hanuman Das je khaisi tongmani. Juddho somoyo Kurukshetra juddho bo o Hanuman Das chini Tripura Trilochon Raja bo Pancha Pandav song rajaswa joggo khaiphuru omono upohar roi rohormani o Hanuman Das bo chini rajani yago sok phaila hwnkhe Bijoy Manikya Raja jokhon omo Purboram Jomadar ba Bodinana Jomadar borok Hoda Okra Phalguno Jamatia bai Sonok Hari Jamatia borok juddho rwui Baba Goriano twi phai aphuruni reference no oro jaga borok swiwi rokha Sri Sri Joykali sal 110 son Triprayang Bijoy Manikya Bahadurer amole Srijukto Purboram Jomadar juddho jatra somoy Hanumanji soi Sri Joykali khe oro Hanumanni bokhorok sakao kaisa Kalikar sobi tongo. Hai phano omo hajar hajar bosorni khe ba phowui omo hai wngna hai phano ritrak takjak hai khul ritrak bai takjak ba aswk jotoi tiki tongo. Tabuk bo dolaksa jaga tongo ang reference pura omo nang tisaui document proof khai twi phai hwnkhe kebo Koilan Manikya hinwi sana bibhinno sani kintu document proof nangnai. Bijoy Manikya history je guli sawani thang nangkhe document proof sara bo history bo adjust wngya thang thangkhe document proof rwani nangsina. Hwnkhe ang bole document proof rwlaha omo Tripura Bijoy Manikya Bahadur ni amolo no Hanuman Dhoja Kurukshetra ni juddho ni somoy o je romani bole Hanuman ni picture, Omo tabuk bo tongkha, omo kwthang tabuk puji tongo omo. Omo joto nukbai kha na norok. Hingke boni pore Goria puja tabuk mangnwi. O Goria no toboi phaiwi puja, Aborok wngkha kwnwi wngkha. Kwnwi phai hingke kaisa tongmani. Bono bo oroni o biya kwrwi hai khe ni puja khaiyani hi panje mani no hoda chini hoda no bono puja khai phiro montro mani ya khe bo chole rw mani ya. Osubida nangna ha. Hingke kherphangni nam bo kisa alka. Omo mohontoni nam bo kisa alka, kintu ekoi niyom niti thik khe tongo, kintu Oro tai kaisa question hwnkhe, mane, aphuru Nagaland o thangwi Goria mwtai biya gwnang no twi phaikha. Hwnkhe tabuk maximum chwng tabukni o jora o naimani Jamatia rok se obono kwnwi kwnwi no twi dului tongo. Twi dului tongo. Hwnkhe a jora Senapati joto Jamatia rok joto khai phai tongmani bagwi borok no yapri rikha. Yapri bubagra rok. Bubagra. Hwnkhe o somoi o to alada jati hi aphuru kis kwrwi kho. O, kwrwi. Jamatia, Debbarma, Noatia thung thusa kho se aphuru. A jora o. O jora o title alka sing ap thangsa se tonglai kho. O part kakmani bahai khe Debbarma kak thangkha. Oh. Bahai khe Jamatia ni converse wngkha bono ang aste aste serial babe sai khna rwnai. Hingkhe tabuk omo toboi je phaimani phuru puja chole rwmani hingkhe ba o omo tabuk omo nokte sikang, boni pore naidangra sikang borokno roi toboi phaiwi montro borok chini Jamatia bisingoni utak Tripura ni omo proja ni bisingoni phwrwngwi o Goria, Baba Goria biya gwnang Devadideb Mahadev no puja ma khaila. Hingkhe tabok nokte ni je gusti roi toi phaijaknai khe tak Jamatia bisingo boroni khunju kheno chini hai nokte, nokte sikang. Sikang. Sikang bo Nagani ta. Hingkhe boroni khunju tabok phano Jamatia bisi chini hai wngsoya, boroni khunju kisa kuar kuar khe bayang bayang. Bayang bayang. Tabok bo tongo bo ta Rohing kami oro Thaiplo hathai kila rogo tongbai. A jorani. A jorani borok boni bo bongso porompora eri tak to Jamatia no hai phano boroni physical o kisu ta poriborton wngo, ekta chinno tong je hi o bura sinjaknai dol kisa sing dubai dubai wng hwntwi thik borok bo haini khunju o kisa kuar kuk khe Title Jamatia sini. Jamatia ni hingkhe khunju kisa bayang bayang khe khunju kuar kuar kuk gwja boroni je satai bongso rok kheno tabok bo haino tongo tabok hingkhe. O Goria mangnwi no jokhon puja rw ni kheno bo twmani bono achu achu juang khang hi chwng bono nokhla o ai panthoro jokhon chukchar khaiwi yakli ai sini bono songsai twmani bono ma khai. Boni niyom wngkha Sri Krishna jokhon bwrwi bukhuk sni rok bai khela khai ni thang phro phatok khagani thang phro mwkhrani rup nawi thang hwnkhe ba aphro bwrwi bukhuk sni rok o mwkhrani lwi toktwi no achu amo achu achu juang kha nini lwi toktwi no chokha kubai yotho wngmani abo ai chokha kubai yotho wnglangmani hwnlai le hwnkhe ba mwkhra bono khwnai phai le ha jolejak phai le ha ta o Sri Krishna hwnkhe ba bwrwi bukhuk sni rok twi tukuk tong phro boroni rinai no khosawi buphang pursa kasai thang ha. Hwnkhe ba o bwrwi bukhuk sni rok borok to dehar blank wng pai ha twi o sing ha ri to tlang thang paijak na saka o hwnkhe mwkhra bai hwnkhe ri sa ha. Chuchu achu achu juang khang chwng no rinai risa kangsa sa roja sidi. Hwnkhe ang phato alisa khakna thang phuru ano ani lwi toktwi no chokha kubai yotho humani humani. Hunjaliya chuchu hunjaliya hi hwnwi bono uri no naikha thik o Goria jokhon yakli aisni humani phuru khe o bwrwi bukhuk sni seven sister tongo. Seven sister ni bumung no aro khuwi aro jaga achu juang khang ni kahini no pura ma hwnwi aro jaga o pat khai ma hwnwi ya khe. Jokhon Shyama Chaphor khe bono uri no tobowi hai hai tei waisa bwrwi bukhuk sni songni bumung no khui phaiwi Babani Biswarup. Ubo sao kha, Babani Biswarup, aphuru twmani Biswarup bo wngkha ba. Brahma, Vishnu, Maheshwar thung pare, Bayu, Agni, Batas thung pare, aphuru rup na haini mang Babani ri o alka alka khe kwbangma bedai o boni yakto khaya de ba. Bo pura dev devta ni kaisa kaisa porsa porsa hwnkhe ba khoroksa hwnkhe ba single ri wngkha mu. Haini bibhinno alka alka ri kwbangma khai si bono Biswarup ma swnao. Hwnkhe o Biswarup jokhon khabai bono Babani bangchaio tobon phuru khe o je seven sister rok borok pura phaiwi yakni seven sister rok phai borok Chondi rogo baksa, Nakesa o baksa, Di o baksa, bo hai khe thung jaga patnai borok grohon khai phai le hata. Hwnkhe o boli namani khe Ama Chondi, soyong Ama borok nao. Haini bangsi chwng o Baba Goria bachaya kho sani, Sibari, Marbari, Twima, Kosoma, Burima, Kosoma borokno chwng nimontron khai ma twlangmani de. Haini bangsi puja swkang ma khai se aro twlang thangwi omo khai. Hwnkhe chini biya gwnang o kheno tulsi bwlai bai, ai amo bel bwlai bai ma khaio, biya gwnang Devadideb Mahadev no, biya kwrwi Sri Hari Narayan no hwnkhe tulsi bwlai bai bono khai. Hwnkhe Gayatri alka, boni bed bo alka, hwnkhe montro bo kisu alka. Haini haiphano duita bo ekoi din, ekoi tarigo no bono puja chole rwo. Hwnkhe tabok Omo khe Goria rok khaijak kha. Goria khaijak hwnkhe tabok. Omo u tak Devadideb Mahadev ni jekhon Gayatri aphuru bo Rajpat Singhason asogwi Tribek Nogoro asok phuru bono bumung khuwi Ong Ring Sring Hring Khring Pring Tribet Trilochon Sri Sri Mukunda Murari Madhusudan Sri Sri Hari Om Tat Sat Har Har Sibrai Raja Narayana Siranjanai Namam Namaha. Yo aro jaga bono asok phuru hungya de ba. Thik boni Gayatri hungphi aphuru bahaino Ong Hring Ong Jong Song Bhurbhuswa Hong Ong Tat Sat Sibrai Vidyamohi Mahadevayo. Sibrai hi bumung ma hono, ma hong sika da bro. Sibrai Vidyamohi Mahadevayo. Dhimahi Trembakam Yajamahi Narayana Tanna Rudra Shiva Prachodaya Namah. Tanna Rudra mane Rudra avatar, Mahadev ni avatar haini bangwi Rudra avatar khe Hanuman. O Hanuman je Rudra avatar wngma darai tini Shiv ni uklogo Hanuman ni photo maro. O Gayatri omo hai nam ta. Haiphano kisa kisa montro bo pat khai tlang thang hwnkhe. Thik omo hai kheno chini Baba Goria no chwng chini rajyoni je nokphang rok, proja rok borok. Raja mane bo o somaj ni Jamatia, o bongsodhor si raja wngo hai si. Buphayung no pha rwbo ba bwta okra pha raja chai phaio hai si. Haini bangwi chwng haya ma o tabok 14 debatar no puja rwui khulumbai paiwi se chwng o haya o kasao. Mane Raj Singhason kasamani hai si. Sika de. Hinkhe Jamatia. Jemon tabok omo prosiddho Burma juddho nangphuru Jamatia bai Debbarma kakmani no ang tak sasini. Ramganga Manikya bo juddho chengwi omo juddho chengwi phaile ha, abro Burma bo juddho chengwi phirok makhar bolo hwnkhe Hoda okra Suklain Jamatia bo. Hai hai de. Obo tamo chen kha? Omo Burma ni raja bai chengwi makhar bokho Ramganga raja omo. O sin Tripura ni raja. Tripura raja hinsai ma phaikha. Burma bai chen kha. Burma bai chengwi makhar bola hwnkhe. Borok khar kha bo. Hai hai Tripura bo phirok makhar bokho aro juddho thangwi roimani. Juddho roimani. Hwnkhe chini hoda desh phuarna hinwi juddho matribhumi phuarna hin thangmani ta. Hwnkhe chini hoda amo hoda okra Phalguna Jama amo, Suklain Jamatia, bo bai Ramsanu, aphuru borok kwnwi hoda okra bono phai sapaila ha chini raja Ramganga, Manikya Bahadur bo. Ang le juddho cheng phaina ha, tama khaisinai okra, nwng thang juddho khai phi sidi phuru. Hoda okra juddho rowani hi bo jokhon prostuti wngphuru, o somaj ni borok rok borok. Chwng juddho roiliya, chwng brahmachari sing sinai, boni loge thangnai to juddho cheng kiri phailiya, tei aro thangani moto sahos phailiya. Chwng brahmachari sing sinai, chwng juddho roi bulai toklai thangliya, hin jada tongnai borok khe Debo Brahma, Debbarma borok title nao aphuru. O, am hai khe aphuru si, aphuru si Debbarma title nal hai. Hwnkhe borok to mankha bo, Debbarma wngwi to mankha. Hwnkhe tak Debbarma jara tongnai rok borok khe aphuru ni sing Debbarma Jamatia ni kak laha ta, o somaj ni, mane title alka phar laha hai si. Siya de, bo hai khe phaimani. Hwnkhe Debbarma bai Jamatia wng thangkha ro. Aro part wng phai laha hai si. Hwnkhe tei bad baki rok wngkha? Jemon tabok Murasing, Murasing khe no huk sok phuru musuk sokjagwi thwiya ha. O musuk no borok mosok hi khakai cha lang khe kawi thang ha. Musuk no? Musuk cha lang khe bono somaj ni. Abo khe tamo ni kak kha, Debbarma ni kak, omo bo khe o Jamatia, bo Jamatia ni kak thang. O, aro part kak thang. Part kak thang ha ta. Hwnkhe Nuatia bo haino Jamatia bisini somaj. O somaj bai tongliya khe kaisa jaga para khala hwnkhe. Obo 1800, 1700. 1700 son hai rok na o jora o. Hwnkhe boni pore Ramganga Manikya prosiddho omo Burma juddho rok phuru, Suklain hoda okra joi khai tei phaiwi o Burmese bel bo tabok mai phaila ha, boni 6 quintal bo Burmese bel, hwnkhe bo phungsa to khe 6 kilometer urok thang ta. Hwnkhe bono ta Burmese bel bono tabok. Kisa cross khakai tong rwdi do. O time aro jaga wngya na twi khe. Obo khe tama bahai obo? Omo ole omo 6 quintal kabo hwnkhe omo tabok ei oro jaga reference swijak tongo Second World War somoi bo. Omo ei Rajsakhi rokno bo, aphuru 6 Assam Rifle hand over khai rwna Rajsakhi no ta. Hwnkhe tabok khe omo 6 Assam Rifle ni yago omo borok omo tong rogo. O Burmese bel omo. Hwnkhe oro jaga o swijak bo tongo, kaham khe pori naiwi mano. Oro jaga o swijak tongkha, presented to Maharaja Bir Bikram, Maharaja Bir Bikram Manikya of Tripura State in 1942 by the King of Burma through Jamadar Mahar Singh Thapa in recognition of the outstanding contribution made by BBM, mane Bir Bikram Manikya, Tripura Rifle during WW Second World War as part of the force fighting in the Chin Hills behind the Japanese lines, occupied, mane o area omo khaimani ta Burma. This historical belt was cast by the Otodo on the 5 May 1788 at sitting in Burma on the order of King Potechi Moitesru. Omo document aphuruni, omo khaimani ta. Hingke tabok uso tei kaisa document ang phunuknai. Bo judo rok phano mayung bai kai thang phano. Obo kathama? Mayung ni gugra. Gugra, gugra. Gugra mayung no kano mani ta judo rok thang phano kai thang. Mayung gugra. 1788. Puran. Yana. Age chini dopha age thansa tongmani no bo. Jar jar ekta judo rok phano tongrugwi loge phailiya rok khe para kharwi tongna ha bo hai khe no. Bangla rogo tabok jaga jaga tongruk bai khe yang jemon Kasar hundi, Dimasa hundi bo hai khe part part khe tongruk bai ha khe no chwng jati alka alka hai wng tong ha. Hai phano chwng yaphango age raja ni proja, raja bongsodor si thusa tongmani haini bangsi hoda okra hwnjak, hoda okra mane bo somogro dophani okra. O somoyo kuno jat pat alka kakjak ya bo somogro ni bangwi si bo okra hwnkhe o riti niti borok tak Jamatia bising khe pura palon khai tong ha. Buini dopha o khe no palon khaisok maliya rok khe baksa o dopha kuphuru la ha, baksa kwmao kha, ba somaj ni converse wng thang kha, bo hai khe bibhinno babe chuto wng thang tong ha. Tai phano tei waisa hai hai ni buthuk khai ni tak chesta nalai tong phi mang phinai, oboisoi wng phinai hai ta. Hwnkhe omo khe no tei kaisa history ang kisa phunuk sino. Omo Rangamati, omo oroni o Noyungma hi hwnjakmani Udaipur ni bo 590 Khristabde o Hantorpha, alias of Jujarupha, bo rajukto khai phano o Noyungma omo Rajbari sini. Hantor. Khe, tei kaisa baksa kisa sa. Time de tongkho. Taboni jora ni. Tabok jora o twma khaithai. Chwng jotono kok mana lainai. Chini ha dopha age bo haino chini raja ha seilaiwi juddo rwlaiwi no ha phuar laiwi kochor laiwi khe no kwmao khe 100-200 bosor kwmao phirok phaio tabok bo hai khe no kwmao hwnkhe rastro bai rastro ha seilaiwi juddo rwo Ukraine bai Russia juddo rwo ha seilaiwi Chin bai Bharat bo tabok simna seilai rwlai ma tongo Pakistan bai bo ma rwlai hwnkhe ha saiwi no juddo wngo. Ha saiwi, ha saiwi si tabok bo ma tongnai. Hwnkhe seilaiwi no ma tongnai hwnkhe bishes khai tabok jotto jonojati sara Tripura ni jotto dopharok jottono ang kaisa sakhlaimung rwnai. Chini oro Tripura rajyo o je 1949 15 October Bharat agreement khaimani poro je reserve khai kwlangjakmani, o reserve no chwng 2005 o chwng All India Conference khai Forest Right Act sell khai 2006 o 20 August o Dehradun o sell khaimani pore bo 4 hectare khe je mamani je reserve forest bono chwng jotto dopha Jamatia, Kaipeng, Koloi, Rupini, Rangkhol, Kuki, Marak, Molsom hoite joto Debbarma joto dopha tongnai jar jar bektigoto patta khaidi, community bo khaidi. O chwng reserve no joto booking khai, patta khai, allot khai, NIC o chwng pura ma dasonai, pura record chwng ma khainai. Hai hwnkhe no phatarni borok phaiwi Tripura rajyo o hasong phaiwi, ha jaga kosor sa phai asok phaiwi, reserve bising phai dokhol khaiwi, bishes khai tabok Bangladesh o Hindu Sonatoni rokno Musolman rok torture khaiwi, torture khaiwi bukhlai kharwi rohor hwnkhe kirijak, kirimani pran boye Tripura o phai asroi mana phaiwi, hakhe borok bang phaiwi hwnkhe pasapasi borokno torture khaiwi Musolman rok phaiwi tei ADC area bisingo haphaiwi, forest bisingo phai jaga dokhol khai phaiwi. Hwnkhe dokhol khai phaikhe bachadi hwnkhe somosa nanglaile ha. Hwnkhe bacharokni kothi nango haini bangwi chwng tabok sojak mangnai. Jotto dopha, 19 ta dopha community o tongnai nirok patta nawani bangwi jotto sakthardi. Nirokno ang pura guide rwnai, bahai bahai khe procedure khaini nangnai, pura nirokno ang phunuknai. Dorkar nangkhe protekta district, protekta mohokuma oni bo ang share khainai jate o patta no daiti daiti ni jar jar dopha, jar jar community luku borok mani wnglang thai ang pura Tripura rajyo ni joto dopha no ang pura whole time share khai ang check rwnai nirok joto no share khai khai baijadi. Hwnkhe hakhe khairwk maya hwnkhe chwng tabok omo chini bwskango teibo somosa phainai. Bwskango chwng Jonojati Faith and Culture Protection Forum chwng kaisa pura Tripura o age bo khaijak 2005 o chwng gothon khairwna ha. Tabok President Chakma khoroksa tongmani omono porichalona khaini khub kothin nang tong ha, jaga khiklai maliya. Bwskango hai tei waisa khairwnai bono ang taklai bwskangrok khaikhe ang bono pura check rw sinai. Omono Kaham khe khaimani poro jotto dophano chwng alochona khaiwi, committee khaiwi chwng teibo strong khaiwi twma twma chini bilupto wng tongkha, samung nangkha, bono chwng teibo chwng omono rutugwi chwng salaithai kwlainai. Chwng tini twma twma dabi nangnai, bahai bahai khe chwng omono thangjaknai, chini landak tobonai chwng Delhi sorkarni thani chwng demand khainai. Pasapasi ADC area bisingo baireni borok, phatarni borok hasongwi illegal occupied khai tongphainai, khas land hoite nini forest land no jara dokhol khai phainai no, borokno daiti daiti no ADC area ni, area bisini bukhlai holang tongwi chwng Bharat sorkar ni thani o chwng omono sara Jamatia ai sara Jonojati Tripura rajyo 19 ta dopha community ek khai chwng omono jono sakhor community ni okra rokno chwng pura soinawi Bharat sorkar ni thani chwng omono kaisa memorandum khainai, daiti ni bono samungno charogwi ha kotor chwngno, ADC no chwngno santi khlaiwi jonojati rokno teibo 142 crore 46 lokho Bharatbasini bising chwngbo jonota, jonojati chwngbo haino Bharatbasini borokno chwngbo Bharatni projano, chwngbo rastroni projano, haini bagwi chwngno bo tisawani wnglangthung Bharat sorkar, chini ADC area no bo kaham khe phatarni borok phai hasong phaiwi illegal occupied khai tongmani no bukhlai rohorwi chwngno swrwng swrwng pwrwng pwrwng khe chwngno tongmung kwchang, chamung kwchang khe charogwi chwngno bo santi rojadi. Chini ADC area bisingo bo university, college, hospital khulogwi chini Bharatni Tripura rajyoni goina, chini Bharatni goina bono mwchang rogwi je jaga, je rajyo o je jati tola kwlwk tongkhe bo Bharatni bo opoman, rajyoni bo opoman, rastroni bo opoman. Haini bagwi je jaga, je jati tola kwlwk tongmano, boro jaga o kwlwk tongkha, boro jaga tola bonchito wngkha, bono rutugwi chwng tisawi kuchugo tobwi phai chwngbo jotto soman tal khe chwng swngcharowani nangnai. Borok khoroksa mwnwiso baisa wakhung kwrwi hinkhe naithokya wngo. Haini bagwi sei todrupno kaisa Tripura rajyoni jonojati tola o kwlwk tongo hwnkhe naithokya wngnai Bharatni rastroni bo, Tripura rajyoni jonojati bo kuchugo kadi, Meghalaya, Assam nini hoite jotto jonojatini jotto dophano kuchugo kajak naithok chwng sasa hwnkhe Bharat bo goina naithoknai. Haini bagwino jotto jonojati dopharokno bwskango chwng ahban khainai, jotto ongshogrohon khaibai chadi, chini ha kotor ADC no chwng naithok khlaiwi chwng teibo tisanai, jotto dopha chwng hamjak laibai jadi, ta walaibai jadi, rajniti twiwi ta bulaidi, botol rok bai ta koklaidi, Pepsi botol rok bai ta bulaidi, khoroksa misil khainai khoroksa kasai toklaio, khoroksa misil khe tei khoroksa toklaio, hakhe toklaiwi rajniti toklaimung bai chwng ha no mayangnai, nirok kisa kokno khwnawani nangnai jotto dopharok, nirok kisa muito khaidi, nirok kaisa sinidi, nirok ano jodi ani kok samano muito nawi joto bwkhao kangkhe o hano ang uddar khai rwnai, nirok kisa siniwani nangnai, aswk khe ha uddar khai rwani, bulaiwani, toklaiwani nangya, hasi khusi baini chini hai hai, agebo 200-300 bosor ha kwmai phaiwi, ha phirok mai phaiwi, tabukbo chini 70-80 bosor ha kwmai phai phano o hano tei waisa hai haini nirokni yaphao ang tikhok rw phainai, nirok ano sinidi, nirok biswas khaidi, aswk jatwi ang sawi ani kokno bathakjakha. Jai Baba Goria, Jai Shri Hari Narayan.